Sihmanhsehlaw harnak kan ton lio tikah khua na zoh i na lung a dong i na van a san a si siah cun cu na vansannak le na tonmi harsatnak kha Pathian lei kirnak in a hman lo a si i vawlei lei na pil chin lengmang siah cun vawlei lei ngaihchiatnak nih zeidah chuahpi lai ti cun thihnak a chuahpi lai. Laimi zong ah hin nai hrawng cu hri awk a hung tam ngaingai ni kum hrawng hrang Malay lei siseh, US lei ramdang lei siseh, kanmah Hakha khuachung Laitlang ah siseh, nizan ti ni tiang ah thawngpang kan theihmi cu hri awk mah le mah i thah hi Laimi nun ah a hung um hram biatak te ai thoknak hi kan hung ṭhangcho kan ti bakin hri awk hi ai hun i thok ve a si bik deuh rua tiah ka ruai. Mah hri ai awkmi hna hi vawleicung Laimi vialte lakah a lungre thei bik an si hrimhrim lai lo. Sinain an lungretheihnak le an ngaihchiatnak kha Pathian lei i mernak in an phisin lo i an lungre thei, an vansang, an duhning in thil a kal lo tikah cu an duhning in thil a kal lomi kha vawlei lei in phisin an timh tikah hri an la, si an ding i an nunnak a liamnak a ruang a si. Pathian minung hna vawlei ah hin nuam tein ka nung lai, ka duh a tling lai tiah nai ruah bak a si siah cun na hlawh a tling lo hrimhrim. Vawlei hi duhtlin lonak ram a si. Vawlei hi kanmah duh ning tein thil a kal lonak ram ah khua a sami kan si. Kanmah le kan khap cio tein lungretheihnak, duhtlin lonak, ngaihchiatnak lakah khua a sami kan si cu. Cu na ngaihchiat le na lungre theih tikah na ngaihchiatnak nih Pathian lei an mer a si siah cun cu nih cun ngaihchihnak a chuahpi lai. Cu nih cun zeidah chuahpi bak lai? Khamhnak a chuahpi lai. Sihmanhsehlaw na vansan na lungre theih lio i Bawipa lei ah kir loin vawlei lei i nai mer a si siah cun thihnak a chuahpitu vawlei lei ngaihchiatnak a tongmi na si lai ti hi thazaang fak piin pek kan duh hna. Paul nih Korin khuami hna fak piin a sik hna i an ngaih a chiatter tik hna ah cu an tonmi ngaihchiatnak cu Pathian lei ngaihchiatnak ah a cang i khoika lei dah an kir ti cun Bawipa lei ah an kir, an sual an i ngaichih, an nun dawh lomi vialte an i ngaichihnak a can tikah Paul khattelei in a lawmhtertu thil i a cannak a ruang a si. Judah Iskariot nih Jesuh a rak zuar lio ah hin ka palh ti kha ai hngalh i a lungre a thei. A chiathla deidannak chungah thlarau nih bia a chim i Jesuh tangka i ka zuarmi hi ka palh ti kha ai hngalh. Ai ngaichih. Cu ka palh a timi cu ka palh a ti ah khan Bawipa lei ah va kir selaw Bawipa nih a ngaihthiam hnga i cu Bawipa lei ai ngaihchihnak nih cun khamhnak zong kha a va chuahpi ko hnga. Sihmanhsehlaw Judah Iskariot i a lungretheihnak hi Bawipa lei kirnak i i phisin loin zei a dai can ahcun vawlei lei ngaihchiatnak ah ai cang, a va kal i hri ai lak i ai awk i cuticun ahohmanh nih ruak fim tong loin thuman in a ril a paw tiang a keh phahnak a ruang a si. Pathian minung hna vawlei ah hin ka hlawh a tling lai, diriam tein khua ka sa lai na ti siah cun mi vialte lakah milung rethei cem na si lai. Sihmanhsehlaw vawlei ah hin ka pianthar hnu zongah harnak lakah kal dingmi ka si. Harnak a phunphun a tong dingmi ka si. Ka duhmi nak nakin ka duh lomi tu a tong deuh dingmi ka si. A zaw dingmi ka si. Rawlṭam ding ka si. Tihal ding ka si timi lungput he vawlei na ton na si siah cun vawlei ah hin milung lawm harnak lakah milung lawm pakhat na si ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Zumtu nih kan i palh tawnmi cu kan pianthar hnu cun kan lam a tluang diahmah lai tiah kan ruahmi hi kan i palh taktakmi si. Zumtu Khrih dawtnak kan vun theih tu hin kan lam a cian chin lengmang lai, kan lam a hnoksak chin lengmang lai, vawlei ral ah kan cang lai ti hi kan rak fian hrimhrim awk. Kan pianthar hlan tu ah khan vawlei hi rak nuamh awk a si. Kan pianthar cang hnu ah cun vawlei ral ah kan i can hi na hngal lo maw? Hi na hmuhmi vialte hi kan ral lawng te si, ral lakah a tlongmi zumtu kan si hi hngal law harnak na ton tikah na lau lo hrimhrim lai. Harnak na vun ton bak um Bawipa ka ton ding bak na ka tonter kai lawm na ti lai. Harnak nih tei lomi zumtu na si khawh nakhnga ding caah na tan hnga dingmi, na pah hnga dingmi lamthluan hi na rak hmuh cang chung cang a hau. Ralkap pakhat nih zeitik hmanh ah ral ka do lai i zingkhan tein nuam tein ral ka do lai ti ai ruah si ahcun zeitik hmanh ah teinak a hmuh ding cu ngai. Pathian minung hna Bawipa nih hin harton a kan senh. Harton a kan senhnak a ruang cu har kan ton lio caan ah hin a dawtnak a dawtnak kan thei khun. Thluachuah tampi kan hmuh lio nak nakin kan harsat lio ko ah hin Pathian dawtnak a theimi minung kan si caah Bawipa nih a kan siang bak na lo na hin harton a kan setnak a ruang a si. Ahote innchungkhar khar dah thluachuah tampi an hmu i an piangthar ti nan theih bal. A tam deuhmi cu vanchiat kan ton caan ah pei Pathian he minung tampi an i ton cio le kan i ton cio a si ko cu. Pathian minung hna harton a kan senh. Cu harton a kan senh cu a kan dawt lo khi si loin a kan dawt tuk caah amah nih kan retheihnak a kan hrawmpi buin harton a kan senh i cu harton a kan senhnak cu kan har lio caan ah a dawtnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah a si. Har kan vung ton tikah kan ngaih a chia, kan lungre a thei. Cu kan lungre theihnak nih khan amah lei ah kan kirter i amah lei ah kan va kir tikah kan nun kan i hmu i sual ngaihchihnak kan ngei. Cucu the process of salvation cu si. Khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah dot dot tampi lak i a dot a um tawn ṭheumi cu lungretheihnak kan tong hmasa, cu hnuah Pathian kan kawl, Pathian kan va neih tikah sual ngaihchihnak kan ngei, cu hnuah khan pei khamhnak kan co hi minung tampi nun ahcun a si tawn cu ti hi nan sinah chim ka duhmi a si.